TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Pini niphai 10 arni Diphu rongsopi along baji 1 ra chitim apor ahut APHLC asong japo atum patirpi ponsi Diphu bus stand athengno KAAC CEM Tuliram Ronghang amaiphi kekai pon. Mahamaya constituency kaparlo Matikhola along pini niphai 10 2025 public introductions mei kepado pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini niphai 10 arni Diphu rongsopi along baji 1 ra chitim apor ahut APHLC asong japo atum patirpi ponsi Diphu bus stand athengno KAAC CEM Tuliram Ronghang amaiphi kekai pon. Lapen labangso amaiphi kekai pon ahut kehang kataram mate slogan kehang ke Tuliram Ronghang murdabad, murdabad. Lapen BJP go back puta hang pon. Lapen itum arleng hijan pacharvo ington non puta APHLC asong japo atum hang taram pon. News Desk Report, B News 7. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang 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 go back. Go back, go back. Gundagiri nosolibo. Nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Tuliram Ronghang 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 gundagiri netum kroikre. Netum kroikre. Netum kroikre. Netum kroikre. Netum kroikre. Netum kroikre. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP murdabad. Murdabad, murdabad. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP kachethang kejor ington non. Ington non, ington non. BJP kachibong ington non. Ington non, ington non. BJP khei angbong kachibong ington non. Ington non, ington non. BJP khei angbong kachibong ington non. Ington non, ington non. BJP khei angbong pacharvo ington non. Ington non, ington non. BJP khei angbong pacharvo ington non. Ington non, ington non. BJP khei angbong kachibong ington non. Ington non, ington non. Kachibong ington non. Ington non, ington non. BJP kachibong ington non. Ington non, ington non. BJP dui number akam ington non. Ington non, ington non. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. BJP gundagiri ke kam akam netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. BJP gundagiri akam netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. BJP gundagiri akam netum kroikre. Pini labangso rat pen kachingki chethan bangso ajai mek along aluhi aman pen kachetongdun akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, anparke man kedo EM, MAC lapen abarim ex MP Horen Sing Bey atum chetongdun. Pini labangso amei along MLA Dorsing Ronghang pen lamthe kejai pon ke APHLC asong JI Kathar aparty atum le Hemprek kevan thekji kali, Hemprek ke non kedambom BJP asong atumsi vanpo. Lapen hangbomlo pusi rat atum aphan than tekang pen. Lapen akaprek aparty atum along ke ludun nangnelo pusi rat aphan than pachini pon. Lapen man kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang pen kethan pon ke non la neliphan Mahamaya rat atum memorandum alo ko-an ma nangkipidun ke labangso ateng pen ke neli bor-i ponpo pusi rat aphan mate Mahamaya rat atum aphan lamchak pi tekang. Virvar pen Khorsing Bey, News Desk Report, B News 7. Non amat nangli election notice pi pen atum tame High Court along laso bangso case dokoklo. Lasi non alam iklang abang ke gazette notification avedet. Lasi labangso gazette notification avedet tame nanglitum council keja kangjang kechok atum. Kopine laso avedet tame eviction ji aphan kopine bidi kimi nanglitum mathalo masa. Nangliphan pini hino neli longkre si choklim na aphi interaction program. Ahokpet abang ke nangli lang masi neli long-iklo. Lasi Karbi Anglong arat ta chini nangji. Neli aphrangsi lahai alam chethan chimung nang. Nombor isi lo. Nombor hini abang ke nelitum hala High Power Committee nangtum arnivang dharna dolong neliphan nangpupu neli ta charjudun bitila. High Power Committee a-decision ke Tuliram Ronghang kali. High Power Committee a-decision do nangji puke Holiram Terang a-proposal. Holiram Terang ex minister, ex MLA, ASDC General Secretary barim. Alangsi pulo all political party a-meeting along, organizations kedo-an, lapen civil organization kedo-an, student organization kedo-an, political party kedo-an, intellectual kedo-an, Karbi Anglong Autonomous Council pensi hanglo. Hangsi Holiram Terang abang proposal pilo, High Power Committee seng nangji. Laso keseng nangji pu abangke a-chairman abang neliphan nangpilo, a-member abangke dak ke Doctor Jayanta Rongpi ta dolo. Apa dak committee along abangke Huliram Terang ta dolo. Laso high power committee along abangke Dhorom Sing Teron ta dolo. Laso high power committee along abangke Jotson Bey ta dolo. Laso high power committee along abangke Elvin Teron ta dolo. Lapen ke MLA kedo-an, including ex MP Horen Sing Bey ke hai ta dolo. Lapen ke student organization, specialist KSA. KSA rong pho atum aphanta dak abang special invitee pusi hanglo, lapen alangtum ta nangdunbomlo. Lapen ke ASDC atum chesong veksi, ASDC, KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke NC atum abangke special invitee si hanglo. Hala nelitum kachingvai ateng pen. আজি আমি 11 নম্বৰ কৰিছোঁ। 1 নম্বৰ কটানীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন সমষ্টিত কৰিছোঁ। আজি তেখেতে আহি পেলাই আমি বহুত ধন্যবাদ পাইছোঁ আৰু আশা কৰিছোঁ তেখেতৰ যিটো তৃণমূল পৰ্যায়ৰ যিটো ৰাইজে দাবী কৰিছে, সেই দাবীবিলাক তেখেতৰ সন্মুখতে কোনে কোনে দাবী কৰিছে, সেই সকলো মানে আঁচনিবিলাক সম্পূৰ্ণভাৱে হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু ধন্যবাদ দিছোঁ তেখেতে যিটো কাৰ্যসূচী লৈছে বা আমাক EMবিলাকক আমি, তেখেতে যিটো কৈছে যে আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিও এই কাৰ্যসূচীটো ল'ব লাগে। কাৰণ আমি ভোটৰ সময়ত খালি ভোট বিচাৰে নহ'ব। ৰাইজৰ আশা আকাংক্ষা আছে, আমি নিৰ্বাচনৰ সময়ত প্ৰতিশ্ৰুতি দিওঁ, হা? তেখেতেও কয় যে এইটো দিব লাগে, সেইটো দিব লাগে। আমি কওঁ যে নিৰ্বাচন ফলাফল হোৱাৰ লগে লগে, গভৰ্ণমেণ্ট হোৱাৰ লগে লগে আপোনালোকৰ গোটেই আঁচনিবিলাক আমি ৰূপায়ণ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। ঠিক সেই মৰ্মে আজি CM মহোদয়ে আমি এই মহামায়া সমষ্টিত আহিছে, আমি তাকে ধন্যবাদ আৰু আশাবাদী তেখেতৰ পৰা মানে যিখিনি দাবী, ৰাইজৰ দাবী, সেই আঁচনিবিলাক সম্পূৰ্ণভাৱে আমি পাম। ছাৰ, সমষ্টিবাসী 7000 চিট আছিলে, 7000 সম্পূৰ্ণ মানুহবিলাক বহি, তাৰ ওপৰঞ্চি মানুহ থিয় হোৱাও আমি দেখা পাইছোঁ। স্পেচিয়েল কিবা ঘোষণা কৰি গৈছে নেকি মহামায়া সমষ্টিৰ কাৰণে? তেখেতে কৈছে যিবিলাক বুকলেট আমি তৈয়াৰ কৰিছোঁ, সেই বুকলেটৰ আধাৰত আমি বছৰেকত যিটো বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্ট যিটো একশ্যন প্লেন লোৱা হয়, সেই একশ্যন প্লেনত অন্তৰ্ভুক্ত হ'ব বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমি সেই বুলি নহয়, আমিতো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত আমি বিভিন্ন আঁচনি ৰাইজক আমি সহায় কৰিব পাৰিছোঁ। আজি ৰেচন কাৰ্ডেই হওক, অৰুণোদয় ক্ষেত্ৰতে হওক, আজি উৰ্ধিমি যিটো আকেমাং, যিটো পটা বিনামূলীয়া বিতৰণী, সেই বিতৰণীও আমি জাগা জাগা সমষ্টি সমষ্টি আমি বিতৰণী দি আছোঁ। আমি বিতৰণ দি আছোঁ। ৰাইজে সন্তুষ্ট পাইছে, সেইকাৰণে আহিছে। আজি খালি ইয়াত বিজেপি মানুহে আহিছে, তেনেকুৱা নহয়। বিভিন্ন দলে আমাক চৰকাৰৰ প্ৰতি তেওঁলোকে বিশ্বাস, সেই বিশ্বাসৰ কাৰণে আহি পেলাই পোনে পোনে CM মহোদয়ৰ লগত মত বিনিময় কৰিছে। মত বিনিময় কৰিছে। ছাৰ, বিগত চৰকাৰৰ সময়ত এনেকৈ CM এনেকৈ ৰাইজৰ মৰম দেখা নাই কিন্তু। মইতো জীৱনতো দেখা নাই দেই। হয়, হয়, হয়। আজি 11 বছৰ তেখেতে যিটো কাৰ্যকাল CM অফিচত লৈ আছে, হয়, হয়। আমি দেখা পোৱা নাই কিন্তু মোৰ লাইফত, হয়, মই কথা কৈছোঁ, মই 2016 চনৰ পৰা পলিটিক্সত জইন কৰিছোঁ। জইন কৰাৰ পিছত 2017 চনত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে মোক টিকট দিছে। তাৰ আগত মই ঠিকাঠুকুলি কৰিছিলোঁ, কিন্তু তেখেতৰ নিচিনা এজন CM-এ ৰাইজৰ লগত মত বিনিময় কৰাটো আমি প্ৰথম পাইছোঁ। আৰু সকলোৱে জানে, মিডিয়া সকলোৱে জানে যে তেখেতৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং কিন্তু শান্তিৰ যিটো, শান্তিৰ হোৱাৰ লগে Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.